Halo, kembali lagi di channel Ars. Awal tahun, Daksa nge-improve dengan ngeluarin keyboard mechanical gaming M82X Ultimate. Pas aku lihat websitenya memang gak banyak perbedaan dari yang seri sebelumnya. M82X Ultimate ini punya layout 75% exploded. Fiturnya sendiri juga triple connection, bisa wireless dongle, wireless bluetooth, dan USB. Interface-nya south facing, gasket mount juga, dan udah hot swap. Di sini yang paling kelihatan yaitu Daksa kasih fitur knobnya. Pas aku cari tahu, memang sepertinya seri keyboard dari Daksa yang ada knobnya ini baru ada di M82X Ultimate. Di paket pembeliannya kita dikasih tambahan keycaps warna mint dan knob warna mint juga. Selain itu, dari paket pembeliannya dapat keycaps puller dan switch tambahan. Pastinya juga kabel USB Type A ke USB Type C yang panjangnya 180 cm. Dan tentunya dapat buku manual dan kertas garansi. Dari desainnya, Daksa pakai clear case lagi dengan warna yang lebih minimalis, yaitu smoky clear dan smoky blacknya yang datang ke kita kali ini. Untuk build quality dari case ini juga Daksa pakai ABS PA758 transparan. Karena dari kita juga milih yang black, jadi memang nggak begitu ketara ya bagian dalamnya kalau dibandingin dengan transparan white-nya. Di samping sampai bagian atas ini ada aksen garis, jadi body case dari keyboard ini nggak terasa plain. Dan fungsi garisnya juga untuk nunjukin RGB strap-nya. Untuk RGB strap di keyboard ini cuma ada di bagian samping kanan kiri doang. Kayak agak nanggung meskipun sebenarnya kita juga nggak akan ngelihat secara keseluruhan RGB-nya waktu ngetik sih. Nah, untuk logo dari Daksanya ada di bagian samping kanan bawah. Nggak begitu mencolok, tapi mungkin karena warna dari case ini hitam dan warna logonya abu, jadi ada kontrasnya. Keyboard ini nggak licin karena ada 4 rubber, dan kalau keyboardnya kependekan, tenang aja karena juga ada rubber fit dan punya 2 step adjustment. Kalian bisa pakai rubber fitnya menyesuaikan ergonomik dari typing angle kalian. Dan di sini ada switch untuk ganti mode, tapi emang nggak kayak biasa. Ini switchnya buat ganti mode Windows, USB, dan Mac. Jadi buat kalian yang mau pakai mode wireless atau bluetoothnya, aku saranin kalian baca buku manual buat FN combination-nya. Terus yang paling penting di sini Daksa kasih tempat buat dongle-nya magnetik. Jadi simple banget buat orang-orang yang suka kelupaan naruh dongle kayak aku. Nah, untuk keycaps-nya sendiri pakai cherry profile dan udah double shoot injection dengan tebal 1,4 mm. Pastinya buat durability juga bakal awet. Cuma ya sedikit aku sayangkan karena aku penggemar RGB, LED-nya jadi nggak tembus di keycaps-nya. Tapi agak terselamatkan karena keyboardnya south facing yang mana LED-nya ngehadap ke aku, jadi masih kelihatan rame. Keycaps-nya ini 2 tone, warna hitam dan warna abu. Buat warna abunya tone-nya agak cool, didukung dengan warna mint di beberapa legend juga. Yang menarik di sini legendnya juga punya ukuran yang beda antara alfabet, angka, dan F-row-nya. Kalau preferensiku sendiri, ini ngebuat keyboardnya jadi nggak monoton sih, karena dari warnanya juga udah minimalis. Karena keyboard ini juga hot swap universal 5 pin dengan socket keil, jadi kompatibel buat kalian yang mau ganti-ganti switch-nya. Untuk switch-nya sendiri, keyboard ini punya 3 pilihan, yaitu Jwick Ultimate Black, Keil Box White, dan Jwick T1. Jadi buat kalian yang lagi cari keyboard, Daksa M82X Ultimate ini punya kombinasi switch yang premium. Kalau dari aku pilih yang Jwick Ultimate Black karena aku suka yang feel ketiknya smooth dan gak berisik. Melihat beberapa review dari M82X Ultimate, sepertinya memang implementasi dari pemakaian gasket mount-nya termasuk yang terbaik. Keyboardnya jadi lebih solid dan tok, ngebuat keyboard ini sangat dinamis dan mudah untuk dirakit. Nah, waktu aku copot top case-nya, sebenarnya nggak begitu susah, kalian bisa congkel aja pakai kartu.
Keyboard ini kasih 8 gasket mount dengan konfigurasi 4 di atas dan 4 di bawah. Selain itu juga karena keyboard ini udah pakai Dr. Board yang mana kalau misalnya kalian mau lepas beberapa gasket mount untuk modifikasi, mendukung banget buat keyboard ini lebih empuk dan sampai terasa flex. Meskipun waktu aku angkat keyboard ini memang terasa compact, namun M82X Ultimate ini sudah terpasang plate switch dari polikarbonat dan ditambah peredam plate dari Poron Foam dan silicone pad untuk case foamnya. Nah, buat kalian yang prefer sound profile lebih nyaring, kalian bisa copot case foamnya aja. Untuk stabilizernya sendiri, keyboard ini pakai plate mount dan udah preload. Di PCB-nya juga udah support kalau kalian mau ganti ke PCB mount. Tapi memang pas kita coba ganti, kendalanya waktu ganti stabilizer di bagian spacebar nggak bisa pas sama plate switch-nya. Ngomongin wireless connection-nya, untuk performa koneksi 2,4 GHz juga nggak kerasa delay dan buat Bluetooth-nya sendiri juga bisa connect ke 3 device. Buat kalian yang punya device lain juga bisa banget sih kalau mager ngetik di device kalian pakai keyboard ini. Cuma mungkin bakal lebih boros kalau dibandingin dengan pakai kabelnya. Untuk kapasitas dari baterainya ini 2500 mAh. Buat knobnya sendiri juga nggak ada masalah waktu aku pakai di PC, tapi pas aku coba di laptop memang ada sedikit delay. Kalian bisa pakai knobnya ini buat atur volume atau setting kecerahan RGB dengan kalian tekan aja nanti otomatis ganti fungsi. Mungkin minusnya juga fitur mute-nya nggak ada karena diganti fungsi dari atur kecerahan RGB-nya. Keyboard ini juga bisa kalian setting di software. Untuk menu yang ada di softwarenya ada main menu untuk customize fungsi-fungsi dari keyboard ini. Kalau dari bawaan keyboard ini mungkin kalian kurang cocok sama FN kombinasinya, kalian bisa ganti sendiri sesuai setting yang biasa kalian gunain. Ada menu untuk pengaturan mode RGB-nya dan juga bisa kalian atur untuk sleep. Jadi kalau keyboard ini nggak kalian gunain, RGB-nya bisa otomatis mati. Cocok buat kalian yang mau pakai wireless, jadi lebih hemat baterai. Dan ada menu makro buat kalian yang nge-game, juga bisa tambah shortcut baru. Dan tenang aja, kalian nggak perlu lagi buka websitenya untuk update aplikasi atau firmware dari keyboard ini. Mungkin minusnya di softwarenya ini nggak ada status dari baterainya dan kita nggak bisa atur LED side-nya ini di software. Kalian bisanya pakai kombinasi tombol function. Oke, segitu dulu mungkin ya review M82X Ultimate dari Daxa ini. Overall dari aku build quality-nya juga udah oke. Switch-nya juga premium, pilihan switch-nya juga premium. Terus sound profile sama feel ketiknya juga enak. Kalian juga bisa modifikasi karena keyboard ini juga pakai gasket mount yang mana juga implementasinya juga yang termasuk yang terbaik ya. Dengan harga 1,5 jutaan menurut aku ini recommended banget buat kalian yang keyboard antusias. Kalian bisa cek di official website-nya Rexus atau di e-commerce atau di kolom deskripsi kita. Sekian video dari kami tim Ars. Kalau misalnya kalian suka videonya, jangan lupa di like, komen kalau misalnya ada masukan. Jangan lupa untuk subscribe. Kita juga ada di sosial media lain seperti di Facebook, Instagram, Twitter, TikTok di Ars ID Media. Kalau misalnya kalian suka baca artikel di ars.co.id. See ya!